Oke guys, di video kali ini saya mau pasang receiver Bluetooth ya di Pick Big Band model lama ya, yang belum ada Bluetoothnya ya. Model ini belum ada Bluetoothnya ya. Jadi orangnya pengen pasang Bluetooth ya. Oke, langsung aja saya pasang di line in ya. Ini line in ya. Kalau mau langsung sih gampang ya, tinggal beli yang langsung colok ya. Cuman ini orangnya mau ditaruh di dalam ya. Ini buat strumnya saya ngambil dari strum dinamo untuk tip deck ya. Kalau nggak salah 8 volt sampai 9 volt itu ya, buat dinamo motor tip deck. Oke, ini line in ya. Ini ada resistor 2 biji ya, ukurannya sama ya. Sudah pasti itu L sama R ya. Ini guys ya, resistornya ya. Atau langsung aja di solder ke besinya ya. Ini guys ya, bluetoothnya ya, modelnya stereo ya kalau yang ini ya. Untuk yang dua ini saya kurang bagus ya, soalnya mono itu ya. Yang kalau ini stereo ya, ada LR nya gitu ya. Saya pakai 7805 ya untuk daya receivernya, bluetoothnya ya. Ini ya 7805, IC 7805. Untuk strumnya 5 volt ya, ngambilnya ini 8 volt ya, dari dinamo ya, dinamo tip deck ya. Keluarannya ini sekitar 9 volt. 9 volt ya, terus kita pasang IC 7805 ya biar jadi pas 5 volt ya. Ini untuk groundnya warna kabel warna hitam ya. Guys ya, saya taruh di sini ya. Ini inputnya ya LR ya, merah sama kuning ya, LR itu ya. Saya sordel di besinya aja langsung ya. Yang penting nempel kuat ya. Oke guys, kita tes ya ini ya. Itu udah nyala ya. Lampunya, bluetoothnya langsung nyala ya kalau dipencet standby. Oke guys, kita langsung tes. Alhamdulillah ya, udah berhasil. Oke guys, terima kasih sudah menonton. Wassalam.